Athulün ching, küde thsüya inü thsüde thsüdabah jumonü, nüsa thsübah le thsüdabah le. Thuruk asühde thsüde thsüde thsüde. Jibi khenang de shutun. No problem. He's taking from that angle. One is that you shouldn't come out in speech. Okay?